हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 32 Shloka 9. Kalpa Avadhau Kalpa Avadhau Kalpavadhau Kalpavadhau Saptamunin Saptamunin Purovat Purovat Kalpavadhau Saptamunin Purovat Kalpavadhau Saptamunin Purovat Prasthapya Prasthapya Satyavrata Bhumipam Tam Satyavrata Bhumipam Tam Prasthapya Satyavrata Bhumipam Tam Prasthapya Satyavrata Bhumipam Tam Kalpavadhau Saptamunin Purovat Prasthapya Satyavrata Bhumipam Tam Kalpavadhau Saptamunin Purovat Prasthapya Satyavrata Bhumipam Tam Vaivasvata Akhyam Vaivasvata Akhyam Vaivasvatakhyam Vaivasvatakhyam Manum Adadhanaha Manum Adadhanaha Manumadadhanaha Manumadadhanaha Vaivasvatakhyam Manumadadhanaha Vaivasvatakhyam Manumadadhanaha Krodhat Hayagrivam Abhitrutah Abhuhu Krodhat Hayagrivam Abhidrutah Abhuhu Krodhat Hayagrivam Abhidruto Bhuhu Krodhat Hayagrivam Abhidruto Bhuhu Vaivasvatakhyam Manumadadhanaha Krodhat Hayagrivam Abhidruto Dhanaha Vaivasvatakhyam Manumadadhanaha Krodhat Hayagrivam Abhidruto Dhanaha Kalpavadhau Saptamunin Purovat Prasthapya Satyavrata Tam Vaivasvatakhyam Manumadadhanaha Krodhat Hayagrivam Abhidruto Bhuhu Kalpavadhau Saptamunin Purovat Prasthapya Satyavrata Tam Vaivasvatakhyam Manumadadhanaha Krodhat Hayagrivam Abhidruto Bhuhu Kalpavadhau Saptamunin Purovat Prasthapya Satyavrata Tam Vaivasvatakhyam Manumadadhanaha Krodhat Hayagrivam Abhidruto Bhuhu Kalpavadhau Saptamunin Purovat Prasthapya Satyavrata Tam Vaivasvatakhyam Manumadadhanaha Krodhat Hayagrivam Abhidruto Bhuhu.